Nah, kita sudah nyampe di dekat sungai ini. Airnya bening sekali, masih alami airnya ini. Wow, seger, udaranya seger, hawanya sejuk. Ini udah di sungai ini, alirannya dari air terjun Tretes. Yeay, dhuwur. Kita udah mau nyampe nih di air terjun Tretes. Sudah kelihatan airnya. Lumayan asik ini untuk olahraga. Monggo, Pak. Nah, itu udah kelihatan. Masa? Iya, iso jarene. Saya. Sayang sekali debit airnya ini kecil karena musim kemarau. Jadi air terjunnya ini alirannya, air yang terjun dari atas kurang besar. Ini jalan kira.
tapi tetap asik kita jelajah di air terjun Teratas ini. Ini kita nyantai, ini udah nyampe di lokasi. Kita membuat kopi dulu, duduk-duduk bentar menikmati suasana alam yang masih alami di air terjun Teratas. Muacem ngono. Muacem. Kita berjalan pulang ini. Jalurnya mulai naik. Kalau menuju lokasi tadi jalannya turun, pulangnya kita jalannya nanjak ini. Ya. Menjalat. Ora usah, Abah. Ini ya. Kayak rasanya dhuwur nek kalau kono mau, Bang.